Ako ma'am. Yan lang tayo ma'am. Ewan, magalo! Ay, sir. Yan. Okay, ma'am. Ba't tumataw? Yan lang talaga, sir. Hindi tatawag to? Hindi. Uy! Ay, kay! Hi! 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 Ating tagadi ko yung lalakad to. Hi! Hello. Tumali na. Hi! Oh, ay kayo dyan. Suran! Aura-aura ka rin, no? Yan mo na yan, no? Matay meron ka babo ba? Hindi naman ka. Tapuno keto. Basta mga pes ka, mami, ha? David Garcia, may kahit mong sanda, no? Happy anniversary! One year anniversary! Ayan. Yan. Malinaw. Oh, malinaw. Pare, anong masasabi nyo rito? Welcome to Palawan! Kayo po mga couple, ano po bang masasabi nyo? Enido. Dito ka na? El Nido, Palawan? Yung Isla, Lovers Island. Tawagin dyan. Isla Saya. Oh, Isla Saya. Yuy. Oh, ang saya-saya. Oh.